Yewweḍ-d uzekka. 4 juillet, yewweḍ-d uzekka, d tameɣra ara d-yilin deg unnar umenzu n novembre, mačči d ddabex uḍar ara twalim dinna, ad twalim Muḥemmed Ɛellawa, ara ixedmen yiwet n tmeɣra ɣef 8 n yiḍ d asawen, deg unnar umenzu n novembre, annar ideg la JSK txeddem ṛṛay-is yiwen n lweqt. Donc, Muḥemmed Ɛellawa ad yecnu azekka ɣef 8 n yiḍ, win yebɣan ad yerzu, bien sûr, heggan akk ttawil amek ara d-yili wayakini, amek ara d-tili tmeɣra-yakini, ncallah ad tɛeddi akken iwata. Di lmend, bien sûr, useggas wis 63 i si tewwi tmurt n Lezzayer listiqlal-ines, Allah yerḥem ccuhada, ad yerḥem Rebbi ccuhada, imeɣrasen, u ad iṭwel Rebbi di leɛmer deg yimjahden i d-mazal, voilà, akeččum baṭel, gratuit, win yebɣan ad iruḥ, ad d-iḥḍer. Nettmenni kan, imahat ad tṣubb cwiya la température, yeḥma lḥal, yeḥma lḥal, u ṣṣbeḥ tettili-d dakini di Tizi Uzzu, tettili-d l'humidité, tella yiwet l'humidité, même deg uzal ad tleḥḥuḍ ad teccercureḍ tidi. L'humidité i d-yettak, bien sûr, ubarrage Taksebt. Ihi, azekka, rendez-vous ɣef 8 n yiḍ deg unnar umenzu n novembre akked Muḥemmed Ɛellawa.